Felly, dwi'n troi Dafydd ymlaen ar y click track mewn 5, 4, 3, 2, 1. Right, ffwrdd y ni, enw fi yw Dafydd Sills-Jones, dwi'n athro cysylltio yng Ngholeg Technegol Auckland, AUT, a dwi'n yma, jyst i sôn am bwyta'r prosiect yma, dwi'n ei gyda Roger ar ochr arall y byd, a ni fynd am dros wrth i ni wneud hynna, wrth i ni wneud y cyflwyniad yna. Y llyfr, felly, y llyfr yw y gyfrol Cafflogion, a gyhoeddwyd yn 1979, sgwennwyd gan fy nhad, a mae nifer o'r themau yn bwysig iawn i sefyllfa ni heddi yng Nghymru ac ar draws y byd. Ond un o'r pethau sydd wedi newid, wrth gwrs, yw'r sefyllfa cyfryngol, sut mae cyfryngol yn cael creu, a sut fyddwn ni'n mynd i addasu gwaith o'r math yma dyddi yma. Felly, beth am y nofel yma? Beth mae'r nofel yn bwyty? Wel, mae'r themau, fel chi'n gweld, yn bwysig iawn i heddi. Mae'n dechrau gyda newyddiadurwr, Garth, yn cael ei anfon o'r ddinas i camp fach yng nghanol y coedwig o'r enw Cafflogion, camp AmGen, lle mae pobl wedi casglu efo'i gilydd i ail-greu diwylliant. Ar ôl i'r diwylliant y ddinas dechrau diwrywio a pethau ofnadwy digwydd yno. Ond ar ôl hyn a hyn o amser, mae Garth yn dod i ffilmio yn Cafflogion er mwyn dangos i'r ddinas ffordd arall y fyw. Ond wrth gwrs, mae'r diwedd ddim mor hapus o hynny a reit o'r dechrau ni'n dechrau poeni yw Garth falle wedi brydychu Cafflogion. A nawr draw at Roger sy'n cerdded mewn goedwig rhywle yng Nghymru. Mlan higfa clywedog yn nwyrain Ceredigion, a gwir y gwir. Helo, enw i yw Roger Owen. Dwi'n darlithydd yn adran astudiaethau theatr a theledu Prifysgol Aberystwyth. A fel wedodd Dafydd, ni'n gweithio ar yr addasiad yma o Cafflogion, sef nofel ffuglen wyddonol ar Gerallt Jones. A fel nododd Dafydd, y prif gymeriad y mae gyda ni ddiddordeb uniongyrchol ynddo fe yw gwneithir o'r ffilm o'r enw Garth. A mae Garth yn mynd i Cafflogion ar ôl cael gwahoddiad gan un o'r brodorion er mwyn gwneud ffilm sydd yn dangos pa mor flaengar yw diwylliant Cafflogion. Ond mae fe'n mynd yno, dwi ddim yn gwybod beth yw ddisgwyl pan mae fe'n cyrraedd, ond pan mae fe'n cyrraedd, mae fe'n cael ei hunan mewn byd sydd yn dra gwahanol i'w fyd e. Mae fe'n ddyn o'r ddinas, felly mae fe'n eitha unigolyddol. Mae fe'n eitha dideimlad i ffordd, mae fe'n gyfarwydd â ffyrdd dreisgar y ddinas. Mae'n ddyn i hunanol, fe'n ei ddweud. A mae fe'n cael ei hunan yn Cafflogion sydd yn gymuned, a sydd â diwylliant cymunedol, cwbl wahanol i'r hyn y mae fe'n gyfarwydd ag e. Ac felly mae hwnna yn cael effaith fawr iawn arno fe. A mae fe werth meddwl ynglyn â'r profiad yna fel canolbwynt ar gyfer darn o ffuglen. Achos mae fe'n dweud rhywbeth ynglyn â'r ffordd i ni'n ymhyfrydu yn yr hyn sydd yn mynd â'n bryd ni a'r hyn i ni'n uniaethu gydag e. Ond mae yna beryglon yn gysylltiedig â hynny hefyd. Iawn, dan fi eto, a dwi am ddarllen chydig o'r dechrau'r llyfr i chi gael rhyw fath o flas ar gymeriad, un o prif gymeriadau, prif lleisiau y llyfr, sef Garth, y newyddiadurwr sy'n byw yn y ddinas. Pan gerddais i ar draws y maes awyr i plygu i osgoi drafft llafnau rotor y hyfrenydd a dringo i mewn i'r caban dir a gwydr, teimlais rhyw ysicdod sydyn yn corddi yn fy mol. Roedd i fel pebawn ni'n un o'r antirwyr cyntaf i'r gofod.
yng nghanol y ganrif diwethaf, heb wybod yn iawn I ble roeddwn i'n mynd na beth fyddai a natur fy ngwaith. Erbyn heddiw, fe fyddai ymgyrch i'r gofod wedi bod yn llawer llai cynhyrfus. Wyddwn I ddim beth yn union roedd yn aros I ar derbyn y daith hon. Wydda'r peilot ddim chwaith. Roedd ganddo ni gyfeiriadau map manol iawn. Ac roedd gen I stori hyd a lledrith rhyfedd yn troellu'n fy mhen a rhai nodiadau herciog, digyswllt yn y llyfrau nodiadau o'n blaen. Ond pa fath o realaeth oedd yn perthyn i'r pethau hyn? Ambell waith roeddwn ni'n teimlo'n hollol ben ysgym, fel pe bawn ni'n cerdded mewn breuddwyd. Dro arall, roedd wyneb cyrff a chorff gyhyrog o gŵr ifanc a ysteddau yn fystafell echddoe yn aros yn gwbl eglur yn fy nghof. Mae hwnna'n ddarn o'r dechrau lle mae Garth yn trafod gyda ni ynglyn â mynd â'r helicopter o'r ddinas, ddinas fodern, i'r camp yma yng nghanol un lle, y camp sydd wedi goroesi dirywiad mawr yn natur cefn gwlad. Wrth gwrs, nid yn unig fod e wedi goroesi y dirywiad yna, mae wedi ffynnu. A mae trigolion Cafflogion, yn wedig yr arweinydd, ieuan, yn cyfri bod y math o fywyd maen nhw wedi greu yng Cafflogion yn well na'r bywyd sydd ar gael yn y ddinas. Ac felly mae fe yn danfon llatau at y ddinas, sef AR-LEIN, I gwrdd y Garth a gofyn iddo fe wneud y ffilm. Felly mae'r ffilm yn cael ei wneud, mae Garth yn dychwelyd at y ddinas er mwyn gwneud rhywfaint o ôl gynhyrchu a golygu ar y gwaith ffilm. Ond wrth gwrs, beth sy'n digwydd wedyn yw fod yr awdurdodau yn y ddinas yn dod I wybod am yr hyn mae fe wedi wneud. A maen nhw'n arswydo at yr hyn y mae fe wedi I greu yn ei frwdfrydedd ynglyn â'r byd arall yma. A felly maen nhw'n gorchymyn yn syth bod yn goffod mynd nôl gyda aelod o heddlu cydd er mwyn gorchymyn pobl Cafflogion I ddinistrio pob copi o'r ffilm sy'n ganddyn nhw. Mae'n gwneud hynny, ond mae'n mynd yn ffrwgwd rhwng trigolion Cafflogion a'r heddlu cydd, ac yn y pen draw mae hwnna'n arwain at ddinistr Cafflogion fel cwmwd. Mae Garth yn edifeiriol iawn, ond wrth gwrs buan ar ôl iddo fe ddychwelyd i'r ddinas, mae'r hyn ffordd o feddwl yn cydio yno fe, a mae fe'n anghofio am yr hyn mae fe wedi'i wneud, a'r hyn mae fe wedi weld, a mae fe'n dysgu maddau iddo ei hunan am y camwedd mae fe wedi'i wneud fel bethau gyda trigolion Cafflogion. Felly, falle'r cwestiwn mawr wedyn yw pam addasu? Pam addasu'r nofel? Mae'n nofel clasic. Wedyn ni ennill y gwobr yn y genedlaethol. Mae'n ôl ymherfeddion y 70au. Pam addasu hi nawr? Wel, y nifer y rhesymau. I ddechrau am yr themau yn anhygol o bwysig I heddi ynglyn â'r amgylchedd. Hefyd wedi gwneud sgwen yn 1979 ar yr un pryd â'r pleidlais gyntaf yn erbyn gael Senedd Cymraeg yn dod lan ar amser lle mae natur Cymreigdod eto falle o dan warchau o'r tyriau presennol. Ond wrth gwrs y prif peth yw'r amgylchedd. Ydy ni am parhau I fyw yn y ffordd dynasol, dynesig, ydy'n ni'n byw yn o fe ar y funud. Neu ydy'n ni'n mynd I ffeindio rhyw ffordd arall y fyw, fynd I ffwrdd o'r grid. Wrth gwrs, mae hynny'n beth anodd I wneud i'r rhan fwyaf ohonyn ni. A mae Covid I ryw raddau wedi wneud hynna'n waith, wedi wneud I sylweddoli bod y systemau yma sydd yn ymgychynu ni, a hynny'n rhan ohonyn nhw. Yn bethau anodd iawn yw switch off, a hebddyn nhw, mae cymdeithas yn diwrywio datgymalu mewn ffordd sydyn a brywychus. Felly, beth yw'r pethau eraill gallwn ni'n wneud? Pa ffordd arall gallwn ni fyw? A felly mae hwn yn addasiad, ond eto mae'n addasiad mewn I foment cyfryngol gwahanol hefyd. Hynny yw,
pa fath o cyfryngau gallwn ni ddefnyddio? Pa fath o sens mae rhywun yn neud dyddi yma mas o destun? Mae dyn ni gymaint fwy o posibiliadau i wneud pethau rhyngweithiol, cyfryngau, rhyngweithiol ar y we fideo ag ati. Felly falle yn hytrach na addasu a creu un fersiwn o hen glasur, falle ddylwn ni creu amrywiaethau. Ddylwn ni yn hytrach na addasu rithio o ddiarth rhywfaint o'r deunydd storiol yma sydd yn bodoli o fewn y llyfr yma. Wrth gwrs, dyma'r tro cyntaf i ni geisio gweithio ar addasiad o ryw fath o cafflogion. Ni wedi bod yn meddwl abyti'r gwaith yma am gwbl o flynyddau. A'r bwriad gwreiddiol, y bwriad cyntaf, oedd i greu ffilm. A oedd y ffilm i fod yn rhyw fath o... Wel, oedd e'n ffilm boblogaidd, oedd e'n byd rhyw fath o gelfyddydol mawr amdano fe. Ond oedd e'n mynd i fod yn rhyw fath o eco-thriller. Oedd yn sôn am y cwmwd pellennig yma yn bell o'r ddinas lle oedd pobl yn creu bwyd ar gyfer y ddinas. Ond wrth gwrs beth oedd wedi digwydd oedd yr hinsawdd wedi torri lawr ac roedd na ryw fath o glefyd heintus erchyll yn cael ei ryddhau gan blanhigion. Ac felly yr olygfa gyntaf oedd gyda ni mewn golwg oedd rhyw weithiwr oedd y mewn mas i weithio yn y ceiau yn llafurus ac yn araf yn gorfod gwisgo hain ar ôl hain o PPE. Ac wrth gwrs, ar ôl beth sydd wedi digwydd yn ddiweddar, ni wedi newid yn meddyliau ynglyn â hynny, achos dwi'n credu bod llawer o pêl yn hynny o beth erbyn hyn. Ond y peth amdani yw, mae'r broses o addasu wedi mynd yn beth llawer mwy pwysig. A nid bod ni'n nawr yn meddwl am greu un addasiad, dywedodd Dafydd, ond ni'n meddwl ynglyn â beth mae'r broses o addasu yn ei olygu ynddo fe'i hunan. A beth allwn ni gael allan o'r broses honno? Fe'r un o'r peth eraill i feddwl ambwyty wrth wneud y prosiect yma yw'r syniad o ymgartrefi. No, dwi wedi ymgartrefi yn y ddinas gwahanol, mewn y wlad gwahanol, yn y lle gwahanol yma. A mae cafflogion yn nofel ynglyn â llefydd. Mae ynglyn â creu cartrefi newydd, mae ynglyn â gadael hyn gartrefi, mae ynglyn â gadael un hunaniaeth ar ôl symud un arall. Mae ynglyn â ail ystyried natur hunaniaethau, dynnu fe i ddarnau, falle adeiladu un newydd. A mae hynna'n rhywbeth y dwi wedi bod yn gwneud dros y taim y dwethaf yn byw fy mae'n tel a newydd, ond hefyd mae'n rhywbeth allai ni gyd yn gwneud i ryw raddau trwy'r cyfryngau newydd yma, torfol yma. Fi'n gweud newydd, dyn o ddim yn newydd wrth gwrs, ond mewn ffordd mae'na hygyrchedd newydd, mae'na ddefnydd newydd i ni medru wneud o dechnolegau yma, dyddiau yma, sydd yn wneud yn newydd. A dyn ni medru ymgyfartrefi i ryw raddau yn y newyddeb yma mewn testun o fath gwahanol. Pa fath o synwyr i ni'n mynd i wneud mas o ofod? Pa fath o synwyr i ni'n wneud mas o llefydd mwyach? A felly, dyna un o'r pwrpasau falle am y Roger fyny yn cerdded rownd ddau pegwn y byd fel i'n wneud ar y foment yma yw i grisialu'r pwynt yma. Fod modd cysylltu ar draws y byd. Ond beth yw oblygiadau hynny? Yn wir, beth yw oblygiadau peidio gwneud hynny yn y modd yma? Hynny yw, neidio ar wyren a hedfan i ochr arall. Beth yw oblygiadau rheini? Wel, mae hyn i'n mynd yn llai ac yn llai dibyniol pob diwrnod ydyn. Ond yma'r newyddion tymeredd uchel yn Lapland ag ati. Ni'n gweld fod newid hyn sydd yn digwydd reit nawr. Felly mae'r ymgartrefi digidol, falle, yn rhan pwysig o'r dyfodol. Odi, mae fe'n beth eitha problematic hefyd, fodd bynnag, achos fel i ni wedi darganfod mewn rhywbeth o arbrawf 19 mis o wneud cyfarfodydd ar-lein a chael cysylltiadau cymdeithasol ar-lein, mae yna gyfyngiadau ar y math yma o gysylltu. Mewn ffordd, dwi ddim yn teimlo fel cyswllt go iawn rhwng pobl, a mae werth meddwl beth mae hwnna
wedyn yn roi I ni pan ni'n ceisio gweithio yn greadigol a pan ni'n ceisio gweithio ar sail trafodaeth eang iawn y tu hwnt un milltir sgwâr ni'n hunain. Falle, wel, un o'r pethau sydd yn eitha diddorol ynglyn â hyn yw'r syniad, falle bod y byd digidol yn caniatau ni feddwl ynglyn â Cymreicdod a gwaith yn yr iaith Gymraeg y tu hwnt I ffiniau daearyddol traddodiadol Cymru. Felly, does dim rhaid I ni feddwl amdano ni hunain yn gaeth I un lleoliad yn unig. Ond wedyn, beth mae hwnna'n golygu dweder am yr hyn o J.R. Jones y dweud ynglyn â'n troedle ni. Sef mater o droedle, meddai fe, yw bodoleth pobl. O beth yw'n troedle ni o safbwynt y digidol, o safbwynt y daearyddol, ac o safbwynt carbon. Mae'r ein o bethau I gyd i'w ystyried wrth fynd ati I addasu. Mae'n dod â ni i'r diwedd y llyfr a golygfa tuag at y diwedd lle mae ieuan prif weithredwr Cafflogion pob y bai. Yr un sydd wedi wneud y penderfyniad fyrbwyll gwallgof I ofyn Garth I ddod I wneud ffilm a wedi dod ar holl grym y ddinas lawr ar y Cafflogion bach na. Ac ar ei lyfr pan mae un gwybod bod y diwedd ar fi'n dod. Mae yna lyfr sy'n agored ar y bwrdd. Sgwennwyd gan Teulad y Siadan, sef offeiriad Jesuit, oedd hefyd yn wyddonydd yn yr ugeiniau'r ganrif diwetha. A erlynwyd gan Rhufain, anfonwyd I China, a gwaharddwyd I ysgrifennu fe ynglyn â paleontoleg ac ynglyn â esblygiad. Felly, beth yw'r arwyddocad o'r llyfr yma yn agored ar y bwrdd ar y ddiwedd y llyfr Cafflogion I hyd. Beth yw'r arwydd yma? Beth yw'r cyfrinach yma? Mae'n had I wedi pasio lawr I ni a sydd I ryw raddau'n agoriad falle I ddehongliad o'r llyfr neu falle yn agoriad I greu addasiadau neu I greu addasiad defnyddiol, diddorol o'r holl lyfr eto. Mae gan Teulad y Siadan syniad arbennig bod y man diwedd, bod y bydysawr am ddod efo'i gilydd, bod dynol rhyw am esblygu heibio yw gyfyngiadau meddyliol ac emosiynol ac yn wir I sefyllfa lle mae pawb yn dod yn un yn gyfyn mewn omega point. Beth oedd hynny yn olygu yn Cafflogion? Beth gall hynny olygu I ni? A hefyd, beth wedyn golygu I ar Gerallt Jones? Mae hwn eto yn elfen ogleisiol iawn yn y broses o feddwl am addasu. Oherwydd, I ni'n gweithio'n bell iawn oddi wrth yn gilydd, ond wrth gwrs, falle bod yna bellter daearyddol mawr rhwng Dafydd a'r deunydd, lle oedd y gwaith wedi cael ei ddychmygu'n wreiddiol, ond mae yna, does yna ddim llawer o bellter o safbwynt cenedlaethau rhwng o fe a'i dad. Felly mae yna agosatrwydd a mae yna fynediad o fath arbennig I ddychymyg ar Gerallt Jones, gallen ni feddwl yn y broses yma. Ond ar yr un pryd mae'r cyfeiriad yna at Teuadur Siarna yn gymhleth, oherwydd, dyn ni ddim yn gwybod yn union beth oedd gydag e mewn golwg wrth gyfeirio at lyfr o'r math yna, reit ar ddiwedd y stori, reit ar ddiwedd Cafflogion. Ond yng ngwaith Teuadur Siarna, mae yna rhyw fath o ysfa, dwi'n credu, am gyfanrwydd, am rhyw fath o brofiad dynol, rhywbeth yn y profiad dynol, falle, sydd yn pontio ar draws
y pellter a'r gogendor felly sydd yn bodoli rhyngon I gyd fel pobol. Ond yr unig beth gallwn ni wneud yn y cyfamser yw just crafu fel bethau trwy'r olion a cadw mlaen I gerdded.